Aku berkata yang sesungguhnya, mereka yang mendengarkan Aku dan percaya kepada Dia yang mengutus Aku memperoleh hidup kekal. Mereka tidak akan dihukum, tapi sudah lepas dari kematian menjadi hidup. Akulah roti kehidupan. Mereka yang datang kepada-Ku tidak akan lapar lagi. Mereka yang percaya kepada-Ku tidak akan haus lagi. Aku tidak akan menolak siapa pun yang datang pada-Ku. Sebab Aku turun dari surga bukan untuk melakukan kehendak-Ku, melainkan kehendak Dia yang mengutus Aku. Aku juga tidak akan menghukummu. Pergilah. Jangan berbuat dosa lagi. Shalom. Kurang semangat. Shalom. Seharusnya bisa lebih semangat. Sekali lagi, shalom. Oke. Kita sudah melaksanakan ibadah rangkaian Paskah kita. Hari ini kita sudah menang, kita dimenangkan oleh Tuhan, di mana dalam segala perkara kita, dalam segala masalah kita, kita lepaskan, kita menang dalam nama Tuhan Yesus. Kita mau angkat pujian kita, Lebih Dari Pemenang. Biar lebih semangat lagi, mari kita bangkit berdiri. Sambil bertepuk tangan, kita angkat pujian kita. Dalam segala perkara, iblis telah dikalahkan oleh kuasa darah-Nya. Jika Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Haleluya, haleluya. Kibarkanlah banci-Nya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Bangkitlah. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darah-Nya. Jika Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Haleluya, haleluya. Kibarkanlah panci-Nya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Bangkitlah gereja-Nya, kita lebih, lebih dari pemenang. Siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Haleluya. Kibarkanlah panci-Nya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Bangkitlah gereja-Nya, kita lebih, lebih dari pemenang. Katakan haleluya, haleluya. Kibarkanlah panci-Nya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Bangkitlah gereja-Nya, kita lebih, lebih dari pemenang. Berikan kemuliaan untuk Tuhan Yesus. Kita masih sama-sama bangkit berdiri, kita mau naikkan pujian kita lagi, di mana kasih Tuhan yang begitu besar bagi hidup kita, lebih kuat dari apapun. Kita mau naikkan syukur kita, kita bernyanyi, "Kunaikkan Syukurku." Tepuk tangan. Begitu besar, lebih kuat. bisa membandingkan kuasa Tuhan dari lebih dari apapun. Tuhan megah bagi kita, kita mau angkat pujian kita, Ajaib Kau Tuhan. Tepuk tangan untuk Tuhan Yesus. Tak terbayang kebesaran-Mu dan tak terbanding kekuatan-Mu, Tuhan. Kau megah bagiku segenap jiwaku. Segenap jiwa dan pengharapan aku serahkan untuk rencana-Mu, Tuhan. Kau Raja atasku. Hanya Kau yang layak ditinggikan. Ajaib Kau, Tuhan, agung dan perkasa. Kau sumber kemenanganku, layak berkuasa, memerintah selamanya. Yesus, Kaulah Raja mulia. Tak terbayang kebesaran-Mu dan tak terbanding kekuatan-Mu, Tuhan. Kau megah bagiku. Segenap jiwa dan pengharapan telah kuserahkan untuk rencana-Mu, Tuhan. Kau Raja atasku. Hanya Kau yang layak ditinggikan. Ajaib Kau, Tuhan, agung dan perkasa. Kau sumber kemenanganku, layak berkuasa, memerintah selamanya. Yesus, Kaulah Raja mulia. Ajaib Kau, Tuhan, agung dan perkasa. Kau sumber kemenanganku, layak berkuasa, memerintah selamanya. Yesus, Kaulah Raja mulia. Untuk jemaat kami persilakan untuk duduk kembali. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Mari sibenaken kebaktianta. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat hari Minggu Paskah man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali denga erkebaktian i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktianta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Majelis Runggun ras jemaat nehken selamat wari ketubuhen man bandu turang senina si berulang tahun antara tanggal 25 Maret sampai 31 Maret 2024. Man bandu si langa tercatat i bas momo enda, banci hubungindu sekretariat guna nyatatkenca. Wari enda ilakuken me peridin baptis anak-anak kitik i bas gerejata enda. Undangen kerna musyawarah warga sidi runggun si nilakoken i bas wari Minggu 14 April 2024 jam 10.30 kenca dung kebaktian Minggu. Iarapken kerehenta man seksi-seksi, Majelis Runggun, pengurus kategorial, Permata Moria Mamre. Majelis Runggun nehken pengataken bujur man bandu keluarga Bapa Nathan Purba i bas persembahen pembuatan kanopi i teras rumah dinas pendeta runggunta. Tuhan si masu-masu pendahin ras usaha kerina keluarga. Enggo ialoken surat pindah keanggotaan i bas Majelis Runggun Jalan Katepul Kabanjahe ku GBKP Runggun Yogyakarta, si tergelar Cecilia Angelica Beru Tarigan. Tanggal lahir Kabanjahe, 23 April 2003, gelar orang tua Pertua Budi Astra Tarigan, Bapa Hotlin Sariani Beru Munte Nande. Bidang keuangen. Guna kelancaren verifikasi keuangen gereja, maka siarapken man kerina bendahara pengurus kategorial KKR, Permata, Moria, Mamre ras Setun, pengurus PJJ Korinti, Pilipi, Galati, pengurus Perminggun Solo, ras seksi-seksi Majelis Runggun, gelah banci menyerahken buku kas man tim verifikasi keuangen dan milik GBKP Runggun Yogyakarta arah bendahara Runggun Pertuata Jos Rijal Ginting ras Diaken Idawati Beru Purba. Bidang diakonia. Pemeriksaan kesehatan ras tensi darah ilakoken setiap wari Minggu erpagi-pagi inganna i lebe gerejata enda. Momo Paskah. Dalam rangka merayakan kemenangan Paskah, maka akan dilakukan bakti sosial. Kami mengajak semua jemaat untuk berpartisipasi dalam baksos Paskah kita ini. Adapun tempat, panti asuhen. Waktu pengumpulan, 11 Maret sampai 5 April 2024. Sumbangan dapat berupa gula, minyak, telur, perlengkapan sabun, dan pakaian yang layak dipakai. Bagi jemaat yang ingin berpartisipasi, dapat menghubungi Panitia Paskah, kontak Debi, 0812 7881 7749. Kegiatan perpulungen jabu-jabu banci sinen arah WA grupta masing-masing. Laporan ibadah enda pe banci sinen arah grup PJJ-ta masing-masing. Momo LK3D, Latihan Kaderisasi Kepemimpinan Kristen Dasar. Permata si nungkat-nungkat. Shalom, teman-teman kami Permata. Kami mengajak teman-teman semua untuk mau berpartisipasi dengan bergabung mengikuti LK3D yang akan dilaksanakan hari dan tanggal Jumat sampai Sabtu, 5 sampai 6 April 2024. Waktu open gate 15.30 WIB, tempat GBKP Runggun Yogyakarta dan Desa Wisata Pulesari. Info masukan untuk momo kegiatan KKR banci sinen arah lembar grupta masing-masing, arah WA grupta masing-masing. Enggo aloken persembahan pengataken bujur i bas turang seninanta, e me kap si la tersinget gelarna, bage pe keluarga Bapa Wahyuni Ginting Manik, Dwi Rahayu beru Ginting Manik. Majelis mengucapken bujur ras mejuah-juah, erlalana ersimparna rejeki man bandu kerina. Tuhan si masu-masu. Jadwal PA, permata ras pembimbing banci sinen man banta kerina majelis si ertugas arah WA grup masing-masing. Momo si terakhir, pebetehken kami man banta kerina, man bandu kerina jemaat si bas tenda, enda enggo isikapken kami kari sada kotak untuk khusus untuk kolekte persembahan khusus. Jadi la perlu kam masuk ku ruangan gereja, tapi cukup i darat saja enggo lit tersedia i je kotak. Si bas teras ras kita si bas ruangan tetap kita ku lebe. Turang ras senina, Dibata enggo ndilo kita ku bas kebaktian enda, gelah kita mulihi nginget maka Yesus Kristus ngenca ngasup ngelakoken dosa, darehNa si nebusi kita i bas dosa nari. Yesus enggo keke, Ia enggo naluken kuasa dosa. Jesus menang, kita imenangken nandangi kuasa dosa e, maka lanai kita nggeluh i bas kuasa dosa. Kekeken Yesus i bas si mate nari la terjeng nelamatken manusia, tapi mpekena-kena kerina tinepaNa mulihi bagi tangtangna ndube iteba Dibata. E maka marilah kita bengket ku bas kebaktin enda guna ngataken bujur man Dibata erkiteken kekelengenNa si mbelin si enggo isehkenNa man banta. Alu mehamat ipindo kami perpulungen tedis. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 294, bagian 1, 2 ras si peteluken. Ersikaplah dalinna i bas ukurta, biak-biak kegelapen tadingken kerina, aloken kesangapen keleng atena, si alo-alo ia eralap-alap min kita, ersikaplah inganna bas pusurta. Ersikaplah inganna bas ukurta. Lit si meluk-eluk si persikaplah, jangkutna terkelin kita. Sialo-alo ia, lalap-lalaplah min kita, bersikaplah inganna bas ukurta. Sialo-alo ia, lalap-lalaplah min kita, bersikaplah inganna bas ukurta. Votum ras salam. I bas gelar Dibata Bapa si nempa doni enda alu kemulianNa, i bas gelar Yesus Kristus, si nebusi ras nelamatken manusia i bas kuasa dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kita ku kegeluhen si rasa lalap si la erkeri-kerin. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Invokasio si terbuat i bas Miha 7 ayat 19 bagenda katana. Mekuah ka atendu mulihi kempak kami, dosa-dosa kami iperjakindu, jenari iambekkenndu ku teruh lawit si mbages. Bage belinna kuasa Tuhan, mari ras kita kerina muji Tuhan i bas KEE 282 si endeken bait 1 ras 2. Pasu-pasundu i bas kegeluhenku. Reja Berita Paskah si terbuat i bas Matius 28 ayat 1 seh 5, bagenda nina Tuhan. Kenca lepas wari Sabat, erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Yesus. Rempet jadi linur mehantu kal. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari, igulingkenna batu e jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap, janah uisna mbentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e, nggirgir ia, jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar. Kueteh nge maka idaramindu Yesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda. Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu kerina." Erpalasken Kata Dibata enda, mari ras kita kerina muji Tuhan alu ngendeken KEE 217, si endeken bait 1, 3, ras 4. Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, bani Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Kegeluhen manusia doni enda, e pas kal bagi dukut perturahna, metereh angin penggel mebatangna, je minter melus masa pe kap ia. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Tapi na kekelengen Dibata, la sambar lalap Ia nge kap Bapa, sehkenNa banta kinibujurenNa, ban labo tena mate kita enda. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Kinata kegeluhen manusia si dem alu dosa ras pengakun dosa, kari enda siogeken secara responsoria. Turang ras senina. Tuhan enggo ncidahken perkuah ateNa si mbelin man gunanta. Ia erbahanca kita menang, naluken kuasa dosa doni enda. O Tuhan, megati la ipakeken kami kuasa si enggo jadi gegeh kami guna naluken dosa e, seh maka kami megati labuh ras kote. Sabap gegeh kami saja la kepeken ngasup guna ngelawan kuasa dosa. Turang ras senina, kekeken Yesus mulahi kita i bas perukuren si jahat nari. Sura-surana gelah perukurenta pe bagi perukurenNa si ermeteruk ukur, ncidahken kekelengen man doni enda. O Tuhan, megati perukuren kami nge ipelebeken kami, seh maka jadi perukuren si jahat i bas kami. Erkiteken si e, igejap kami maka la metunggung nggeluh i adep-adepen Tuhan. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata. Nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan, ieteh kami kelepaken kami. Megati kami la ngergaken perbahanenNdu si mehuli man kami. Megati ilupaken kami maka Kam enggo nebusi kami alu darehNdu, gelah kami ngelakoken perbahanen si mehuli. Tapi perbahanen kami tetap bagi kalak si erkubang-kubang i bas dosa. O Bapa, ieteh kami kinilatunggungen kami guna ngaloken keselamaten i bas Kam nari, sabap geluh kami ikuasai dosa. Kebiaren ras aru ate erbanca la meriah iakap kami i bas ndalani nggeluh enda. Sampati kami, o Tuhan, gelah kami ngasup nggeluh setudu ras sura-suraNdu. Turang senina, mari tole siakuken dosanta si enggo sibahan man Tuhan, ras kita kerina rende i bas KEE 211 si endeken bait 2. mari sibegiken sada persembahen pujin i bas sektor Galatia nari. Man sektor Galatia kami persilakan. Tak terukur kasih-Mu, Yesus, Kau telah mati gantikan diriku. Tak terukur kasih-Mu, Yesus, Kau telah mati gantikan diriku. Kau curahkan darah-Mu untuk tebus dosaku. Layaklah Kau, Tuhan, dipuji dan disembah dengan segenap hatiku. Layaklah Kau, Tuhan, dipuji dan disembah dengan segenap hatiku. Layaklah Kau, Tuhan, dipuji dan disembah dengan segenap jiwa ragaku. Dengan segenap jiwa ragaku, dengan segenap jiwa ragaku. Bujur man bandu sektor Galatia si enggo memberikan pujian i bas Paskah wari enda. Dibata si masu-masu kam kerina. Perpulungen, mari iundang kami kita tedis kerina. Berita pengalemi dosa. Dibata enggo nikapken rencana si mehuli man banta kerina. IpilihNa kita jadi anak-anakNa, itebusina dosanta, iarak-arakNa perdalanen kegeluhenta. IpetunggungNa kita ersembah man baNa, isikapkenNa kerina si mehuli man banta. Nina Tuhan man banta kerina si ngakuken dosa, janah mungkuk i adep-adepenNa. Sikatakenlah bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Yesus Kristus, erdandanken perkuah ateNa si mbelin, iberekenNa man banta kegeluhen si mbaru, alu mpekeke Yesus Kristus i bas si mate nari, si enda mereken pengarapen si nggeluh man banta. Meriah kal ukurta. Dibata la nginget-nginget dosa ras kesalahenta. IalemIna kita, dingen iangkatNa kita jadi anakNa. E maka mari ras kita kerina muji Tuhan, i bas KEE 423, si endeken bait 1 ras 2. Kau nebusi aku, Tuhan. Mari sibegiken sada persembahan pujin i bas PJJ Sektor Korinti. Man kam Sektor Korinti, kami persilakan. Bujur man bandu kerina, PJJ Sektor Korinti, si enggo membereken persembahen si mehulina man Tuhan, Dibata si masu-masu. Gundari ngoge kata Dibata bagin si pemena, si terbuat i bas Keluaren 12 ayat 21 seh 28. Keluaren 12 ayat 21 seh 28 kuogeken man banta kerina. Paskah si pemena. Idilo Musa kerina pemimpin-pemimpin kalak Israel, nina, "Sekalak-sekalak kam arus milih sada anak biri-biri ntah pe sada anak kambing. Kenca bage gelehlah, gelah banci keluargandu ngerayaken Paskah. Buat pe sada iket batang hisop, cebukken ku bas baskom si isina dareh biri-biri ntah kambing ndai. Jenari sapuken dareh e ku duana binangun pintun, ras ku beloti si berteng i babo pintu rumahndu. La banci ise pe kam nadingken rumahndu seh erpagi-pagi. Tupung Tuhan mentas arah tengah-tengah negeri Mesir, munuh kalak Mesir, iidahna dareh si i bas beloti si berteng e, i babo pintun, bage pe i bas binangun pintun e. Maka la iberena malekat kematen mengketi rumahndu munuh kam. Kam ras anak-anakndu la banci la patuh man peraturen enda seh rasa lalap. Adi bengket kam ku bas negeri si enggo ipadanken Tuhan, iberekenNa man bandu, la banci la tetap idalankenndu adat agama enda. Adi isungkun anakndu kam nina, 'Kai ertina adat enda?' E maka nindulah njabapsa, 'Enda kap persembahen Paskah guna pehaga Tuhan, sebab ibentasina rumah-rumah kalak Israel i negeri Mesir. Ibunuhna kalak Mesir, tapi iselamatkenna ka kita.'" E maka erjimpuh kalak Israel nembah, kenca bage lawes ia erbahan kai si enggo ipedahken Tuhan man Musa ras Harun. Sibar em ogenta. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Terpujilah gelar Tuhan. Mari ope denga sialoken kata Dibata, kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu i bas wari enda, malem kal ate kami, i bas kami pulung merayaken Paskah. Ya Tuhan, dalam sukacita kami hari ini, Paskah adalah keselamatan yang telah diberikan Yesus Kristus. Bagi orang yang percaya, menerima, dan hidup di dalam-Nya. Tuhan, Hidup kami seperti satu kali tarik nafas. Selesai kehidupan ini, di dalam Yesus kami hidup selama-lamanya. Tak pernah berhenti, hanya dalam satu perhentian. Tak hanya berhenti di dalam satu persoalan. Tidak hanya berhenti dalam kegembiraan, tetapi berjalan terus bersama-Mu, hidup dan mati kami. Tuhan, kami sungguh bersyukur pada hari ini dapat bersama kembali menyatakan iman percaya kami di dalam Paskah kemenangan ini. Paskah yang membawa kami hidup di dalam Engkau selama-lamanya. Biarlah kiranya Roh-Mu yang kudus itu sungguh menggerakkan dan mendiami hati kami semua. Lawatlah kami, ya Tuhan. Sentuhlah hati dan pikiran kami. Perkataan perbuatan kami menjadi buah iman percaya kami di dalam Engkau. Lihatlah hati kami yang terdalam. Gerakkanlah kami di dalam kuasa Roh-Mu yang kudus itu, sebab ada cinta Kristus di dalam hidup kami. Berbicaralah, ya Tuhan, kami sungguh sangat bersukacita menyambut firman-Mu. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab meriah kal ukur kami, adi Kam ngerana man kami, bagi tengguli nanamna, seperti madu yang manis memberikan kesehatan jiwa, raga, semangat, dan harapan untuk melayani, bersaksi, bersekutu, dan berdiakonia. Inilah doa-doa kami, syukur kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sialoken Kata Dibata i bas Markus 16 ayat 1 seh 8. I bas Padan si Mbaru, Markus 16 ayat 1 seh 8. Bagenda Kata Dibata man banta kerina, iogeken secara tunggal. Markus 16 ayat 1 seh 8. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. Kekeken Yesus. Kenca lepas wari Sabat, Maria Magdalena, Maria nande Jakup, ras Salome lawes nukur rempah-rempah si merim, gelah mait Yesus iminyakina alu e. E maka, asum wari Minggu, erpagi-pagi si lampas, pultak kenca matawari, berkat me ia ku kuburen. I tengah dalan, nungkun ia sapih-sapih ia, nina, "Ise karina mpati kita nggulingken batu si nutupi kuburen e?" Batu e seh kal galangna. Tapi kenca ia seh, idahna kuburen e enggo talang. E maka bengket ia ku bas, janah idahna i je sekalak anak perana, mbentar uisna, kundul arah kemuhen, mamang kal atena. Tapi iperkuanken anak perana ia, nina, "Ola mamang atendu. Kueteh nge maka idaramindu Yesus kalak Nasaret si ipakuken ku kayu persilang." Adi bahasa Indonesia, jangan takut. Ia lanai i jenda. Ia enggo keke. Nehenlah, enda kap inganna. Genduari mulihlah, janah beritaken man Petrus ras ajar-ajarna nina, Ia enggo leben ku Galilea. I jah kam itimaina, bagi si enggo ikatakenNa man bandu." E maka ndarat kalak ndai i bas kuburen e nari, jenari kiam ia, perban mamang atena dingen mbiar kal ia. Perbahan mbiarna lanai iturikenna man ise pe. Terpujilah nama Tuhan. Selamat Paskah. Ya. Boleh kita sambut kalau saya katakan, "Haleluya, puji Tuhan," ya. Haleluya. Haleluya. Haleluya, Mamre. Karena memang Mamre sebagian di sini, Permata selanjutnya di sana, kan gitu kan. Haleluya, Moria. Haleluya, Permata. Ya, terpujilah nama Tuhan. Mari kita bersalaman, katakan selamat Paskah kiri dan kanan. Cirem kita. Anak-anak wari enda enggo medak jam 4 pagi-pagi. Anak-anak sekolah minggu medak jam 4 pagi-pagi. "Ayo, Mak, Paskah kita." Mau begini nah. Kami mis begi kami sora. Adi guru-guru sekolah minggu, la medem-medem kuakap sada berngi enda. Mari kita katakan, "Selamat Paskah, guru sekolah minggu, dua cinta buat kam," gitu ya. Satu, dua, tiga. "Selamat Paskah, guru sekolah minggu, dua cinta untuk kam." Ntah lanai ia jenda pe. Ada? Hadir? Angkat tanganlah, guru sekolah minggu. Hai, guru sekolah minggu, hai. Ih, tepuk tangan untuk Tuhan. Boleh kita saksikan bagaimana hari ini meriahnya Paskah tidak bisa tidak didukung oleh para guru yang sangat cinta pelayanannya. Keren untuk kam semua. Yang kedua, mari kita katakan juga, hari ini adalah sukacita besar kita. Sukacita yang membebaskan kita dari belenggu dosa. Amin. Kiri dan kanan katakan, "Cinta Tuhan Yesus." Katakan, kiri dan kanan, "Cinta Tuhan Yesus." Saudara-saudara yang dikasihi Yesus Kristus, jika kita mengikuti rangkaian Paskah hari ini, cinta Tuhan Yesus itu tak pernah berhenti mengalir. Ketika yang mengikuti dari Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, ada yang hari ini juga hadir full? Coba angkat tangan. Full banget. Wah, semuanya full kayaknya ini. Full. Ya. Boleh kita mengingat sedikit sebelum kita membahas ataupun merenungkan Paskah kita hari ini. Kamis Putih kita lalui, kalau boleh saya katakan di situ, perenungan yang mendalam dibawakan pendeta kita. Bagaimana kita berbuat baik terus-menerus, tak pernah berhenti. Amin. Membasuh kaki artinya rendah hati. Bayangkan Yesus, jika kita bayangkan Yesus yang rendah hati itu membasuh kaki murid-muridnya, kita apalagi? Yesus yang tidak berdosa itu telah membasuh kaki murid-muridnya menjadi teladan. Hari Jumat Agung, kami mengatakan kematian awal kehidupan. Bahkan ada catatan panjang Jumat Agung ini, sangat seru. Sayang kam nggak datang, yang nggak datang. Mengakhiri Jumat Agung seru banget. Sabtu Pengharapan. Boleh nggak kita bilang air mata Bombay kita semalam? Ih, air mata Bombay. Tahun kemarin katanya kabarnya Sabtu Pengharapan itu 200 orang lebih. Tetapi tahun ini 188. Tidak persoalan, tetapi air mata Bombay tadi sudah keluar. Melepaskan kita dengan mengatakan, "Yesus harapanku." Bahkan kita bersama, menjerit bersama. Di hadapan Tuhan kita menjadi sama. Kita tidak malu mengeluarkan air mata karena kita melihat Tuhan. Amin. Ya. Hari ini adalah Minggu Paskah. Apakah hari ini bisa kita merasakan bahwa Paskah benar-benar terjadi dalam diri kita? Inilah firman Tuhan di dalam pengalaman para wanita perempuan, ya. Dikatakan di pasal 16 ayat 1, kenca lepas wari Sabat, Maria Magdalena, Maria nande Jakup, ras Salome lawes nukur rempah-rempah si merim gelah mait Yesus iminakina alu e. Boleh kam buka di bahasa Indonesia. Di situ para perempuan ini, ada istilah anak muda mengatakan kalau mereka sudah berlebihan itu istilahnya apa? Tahu kita? Overthinking katanya. "Ih, aku overthinking banget ini," katanya. Sudah berlebihan. Maria Magdalena dan perempuan yang lain itu overthinking sekali. Mereka tidak mengingat apa yang dikatakan Yesus bahwa Dia bangkit. Mereka membeli rempah-rempah. Sama dengan tidak percaya. Ya. Overthinking ini tadi membawa mereka membeli rempah-rempah. Bahkan dia menyediakan, membayangkan dalam pikirannya akan merempah-rempahi Yesus di dalam mayatnya. Namun apa yang terjadi? Mereka malah berpikir, "Batu yang menggulingkan nanti siapa ya? Yang batu besar itu nanti di dalam goa itu, siapa yang akan menggulingkannya?" Tradisi orang Yahudi, kuburan ini, beberapa catatan mengatakan, pintu besar ditutup batu, dan setelah pintu di dalamnya, maka ada ruangan seperti ruangan tunggu. Kemudian masuk lagi ke dalam, di dalam ruang yang kedualah mayat itu. Saudara-saudara, apa yang terjadi? Dan ini dikisahkan setiap kita Paskah. Tetapi nats Paskah kita hari ini adalah sangat spesial. Tidak kebetulan juga pada hari ini kita panitia Paskah adalah Permata. Mari kita lihat, apakah ada peran anak muda di sini? Dikatakan ketika mereka masuk, e maka ayat 5, bengket ia ku bas, janah idahna i je sekalak anak perana. Mbentar uisna kundul arah kemuhen, mamang kel atena. Tapi iperkuanken anak perana ndai ia nina, "Ola mamang atendu, jangan takut." Paskah kita hari ini mau mengajak kita juga dalam peran orang muda. Bagaimana orang muda, siapapun dia, ketika Tuhan tunjuk kam, peran orang muda menjadi bagian yang penting dituliskan Markus. Markus memandang peran orang muda itu dalam wujud malaikat itu tadi penting dia tuliskan. Gak kebetulan kita juga Permata menjadi panitia Paskah kita tahun ini. Tepuk tangan untuk Tuhan. Tuhan memberkati dan memberikan peran yang luar biasa, ya. Di mana orang muda ini tadi mengatakan, "Ola mamang atendu." Bahasa Indonesia apa dikatakannya? Jangan takut. Meredamkan ketakutan ibu-ibu. Anak Permata, kalau ngomong sama mamakndu, "Jangan takut, Mak." Nah, kan gitu kan? "Lulusnya aku ini, Mak." "Sabar, Mak, sabar." "Enggo piga semester kami, nakku, enggo piga semester." "Sabar, tenanglah. Tenanglah." Nah, kan gitu ya. Orang muda hari ini membawa ketenangan sepertinya. Amin. Tapi sering sekali, kalau kita lihat di sekitar kita, kadang-kadang kami ibu-ibu ini memberikan ketakutan sama Mamre. Benar nggak, Moria? "Ih, Pak, kamu udah tahu kan? Kalau itu terus WA-WA seperti itu, itu artinya perempuan nakal." Pernahnya kita nengok di HP-HP ada, "Mas, belum kenal ya sama saya," katanya. Pernah nggak? Masuk terus, dan itu masuk ke Mamre-Mamre, bener Mamre? Aku kuidah HP naras. Mau ya? Kai nge enda ateku, tapi kenca kuidah lap, itu tidak perlu dibalas nina. Weh. Kenapa? Kalau kita memberikan nomor kita, misalnya ya, banyak sekali tersebar nomor ini. Mulai dari kepanitiaan kah, kadang di dalam instansi kah, kadang terserap langsung nomor kita itu. Benar nggak? Mereka masuk atau mereka random ya. Tapi kenapa yang Mamre-Mamre umumnya masuk itu? Saya nggak pernah itu. Mas, ini nggak pernah ada masuk itu, nggak pernah. Payo nge bage Mamre. Lang, lang atau lang. Nah, hari-hari ini mari kita lihat banyak sekali ketakutan-ketakutan yang terjadi di sekitar kita. TikTok, Facebook, menunjukkan bagaimana seramnya dunia ini, bahkan ada dusta di sana. Bahkan mereka mencoba untuk mengatakan kebenaran dengan versi mereka yang salah. Kami melihat beberapa catatan di dalam beberapa buku mengatakan, tulisannya dia mengatakan gini, "Di media sosial, aneka berita bohong merisaukan khususnya umat percaya. Konten-konten yang mengandung fitnah, gosip, dan ujaran kebencian yang dikemas dalam bentuk teks, suara, dan gambar, lalu disebarkan lewat media sosial dan medium-medium lain. Ini merisaukan sekali." Tapi hari ini tema kita adalah Yesus enggo keke, beritakanlah berita yang gembira. Tapi dihantam badai media sosial, 1 menit keluar dari gereja ini bisa kita stres. Benar nggak? Di dalam gereja juga kita bisa stres. Wow. Kalau kami yang ikut Jumat Agung, stres nggak nunggu antrian yang begitu panjang? Stres. Mari kita lihat satu tayangan flyer ini. Yuk. Flyer tentang HP. HP, Bang, yang flyer. Yang satu dia gambar. Ya. Ya, ini ya. Ini bentuk respon kita stres sekarang itu bisa dalam bentuk ini. Seandainya ya, Yesus pada waktu berdoa itu berkata seperti ini sama murid-muridnya. Oh, oke. Coba. Dia sudah berdoa dengan begitu khusyuk, sampai seperti darah keluar dalam keringat itu. Setelah itu ia kembali kepada murid-muridnya. "Mainan HP," katanya kan. "Tidakkah kamu sanggup berjaga-jaga 1 jam saja tanpa HP?" Tidakkah kamu sanggup berjaga-jaga 1 jam saja tanpa HP? Kami mencoba mengingat ini kalau kita sebagai zaman sekarang, Yesus berkata, coba katakan, kiri dan kanan, HP kita jadi berkat, teman, gitu. HP kita jadi berkat. HP kita jadi berkat, ya. HP kita jadi berkat. Gak tahan, Pendeta, 2 jam nunggu LPS. Andiko, la ku ngasup nimai si depan ena, mandina kubuka HP. Ya, baik, itu adalah alami, ya, alami sekali, dan kita menerima itu, kami menerima itu keadaan itu. Ya Tuhan, pulihkan, sembuhkanlah kami. Karena 2 jam pun kami nggak sanggup menunggu LPS. Ikai dahin kami sanga nimai kalak LPS depan, Pendeta. Iya, ampunilah kami, Tuhan. Ya, itulah manusia. Ya, catatannya tahun depan jangan lagi kita gitu, ma bage. Bentuknya yang lebih fleksibel, semuanya bisa langsung menerima. Tapi seru sekali, kami mengatakan Jumat Agung itu catatan yang sangat seru banget. Ketika Yesus diperingati dalam kematian, di situ kita diuji dalam menunggu LPS. Ih, luar biasa nanggung semua, oke. Adi Yesus, memadin kita ula kita isalib. Kita masih mata dan HP kita ada, e pe jungut-jungut ka kita, bertobatlah kita, ma bage, bertobat. Bertobatlah, sabarlah. Bersama-sama kita mengatakan, "Aduh Tuhan, banyak kali dosaku." LPS, andiko, ndekah nari ban LPS enda. Nanya, nanya, wah. Aduh Tuhan, ampunilah kami hamba-Mu ini, membuat suasana tidak baik, ampuni kami Tuhan. Kami yang berdosa ini sampai jemaatnya berdosa. Aduh. Haleluya. Jawabnya? Puji Tuhan, jangan lupa. Haleluya. Lit kari la bagi ukur. Haleluya. Apa bage? Ndabuh ndai salah. Haleluya, kami bilang. Carilah hikmat Tuhan untuk membuat kita gembira. Amin. Dua cinta untuk kam semua. Cinta Tuhan gak segini. Cinta Tuhan gak jariku ini. Tuhan lebih mencintai kita, menumbuhkan rasa empati. Tumbuh. Aduh, bagaimana ini Tuhan? Biarlah aku peka terhadap keadaan lingkungan. Dalam kasih-Mu, aku melakukan kebaikan. Itulah yang dilakukan Yesus. Itulah yang dilakukan-Nya. Itulah yang diberikan-Nya. Berkuasa. Kuasa Yesus lebih dari empati. Ajaib. Ya, ajaib. Persoalan-persoalan kita pada hari-hari ini sama seperti para perempuan tadi, melihat persoalan dengan overthinking. Tuhan mengatakan, saya membawa gunting, ya. Seandainya overthinking itu bisa kita gunting, guntinglah. Inilah gunting kuasa Tuhan. Bage mertina labo gunting enda kuasa Tuhan, tapi membayangkan Tuhan overthinkingku ini, tek. Dalam nama Yesus, gunting overthinkingnya. Tuhan, masuklah Roh-Mu yang Kudus itu, sehingga hatiku penuh kasih dan cinta. Memberikan diri di dalam kasih Kristus, salah satunya adalah overthinking, ketakutan. Tenanglah. Ibu-ibu, kalau perbapan kita agak takut, jangan ditambah ketakutannya. Nah, itulah kam, gara-gara kam kan, Pak, semuanya sudah begini. Kam selalu begini, begitu, begini, begitu. Ciut para bapak ini kalau kita marah-marah selalu, ibu-ibu. Kam belum pacaran pun sama pacarndu yang laki-laki, "Bang, itu Bang, tolong Bang, angkat Bang." Ih, ise kin kita enda. Begitupun para bapak-bapak. Kalau boleh jangan takut-takuti para istri. Senta enggo keri, nendu enda. Uang masuk 50 juta, genduari 10 juta nari. Ih. Enggo ka kita mbiar. Tempa-tempa kebiaren e mbabai kegeluhen si harus imajuken kebiaren asangken keriahen. Sebab kita tahu dengan takut pasangan kita, ketakutan itu akan merubah dia. Atau takut anak kita, ketakutan itu akan merubah dia. Salah. Datanglah kepada Tuhan, maka tumbuhlah rasa kasih itu, menebar di dalam kesabaran. Rasakan kesabaran itu hadir dalam diri kita. Adi lit gelarndu Sabar Tarigan, sentabi kalimbubu. Oke. Adi lit Sabar gelarndu, mungkin orang tua dulu mau menginginkan sabar. Kami mau memberikan satu kesaksian ketika Paskah ini kita katakan dari Mesir ke Yerusalem. Mereka punya tradisi. Ya, sebentar, Bang, nanti itu, Bang. Oke. Good. Mereka punya tradisi, tradisi yang begitu indah. Bahkan kami mencatat beberapa tradisi yang kami cari. Cerita Paskah selama makan bersama, anak-anak yang kecil dalam keluarga bertanya kepada ayahnya, "Mengapa malam ini kita makan roti tak beragi, Ayah? Mengapa malam ini kita makan masakan yang dipanggang, Ayah? Mengapa malam ini kita mencelup roti dua kali dalam kuah?" Itu mereka kondisikan dalam rumah mereka. Kalau Kamis Putih kita ingat makan kacang tumbuk itu, maka itu masih mirip dari tradisi orang Israel juga menyediakan kacang kenari untuk dimakan bersama selain daripada roti tak beragi dan minum anggur. Di sanalah tradisi itu diturunkan, diwariskan, sehingga anak-anak bertanya. Di rumah mungkin anak kita bertanya, "Kenapa kita harus Paskah, Mama?" Pertanyaan orang-orang yang telah dimulai dari masih usia kecil ini, itu seperti menanamkan benih di dalam pikiran dan hati mereka. Tradisi orang Yahudi ini menjadi tradisi yang dilakukan setiap tahun. Persoalannya, banyak mereka yang tidak menerima Yesus, tetapi dari Mesir, Paskah, melepaskan diri dalam dosa di dalam Yesus itu belum banyak orang Yahudi ini. Namun persoalannya bukan di sana. Kita mau mengatakan, apakah kita punya pengalaman Paskah secara pribadi? Punya tradisi di dalam keluarga kita untuk mengisahkan bagaimana Tuhan telah menyelamatkan diri atau keluarga kita. Ini yang mau kami saksikan dan sebagai tema kita, Yesus enggo keke, beritakanlah. Hari ini kami mau menyaksikan Tuhan telah menyelamatkan kami, keluarga kami. Peristiwa itu ada di saat kami di Sibolga. Di Sibolga, kalau kita makan kepiting biru, dimasak dia enak kali. Mau bage Pak Hesade, mama kami. Jadi, dia masih segar, bisa kita makan dan masak dengan daun ubi tumbuk. Tambah ka cekala, tambah ka rimbang, ih, mantap kel. Jadi peristiwa ini terjadi, anak-anak kami masih kecil. Si Briel masih 2 tahun, lebih kurang ke 3 tahun, si Kristi masih umur 8 bulan atau 7 bulan. Dan biasalah rumah tangga itu ada pasang surut dan ada sedikit riak-riaknya, apa bage? Rubat pe banci masalah makan nasi goreng. PJJ datang ke rumah kami dan kami masak nasi goreng. Naras bilang itu kelebihan, kubilang cukup. Lebih, cukup nina. Maksudna bumbuna. Jadi enggo merawa. Masalah bumbu saja enggo merawa. Duana merawa. Beru Tarigan ndai pe bage. Ise kin kam? Ndarat aslina beru Tarigan ndai, kan gitu. Keluar aslinya. Datanglah jemaat. Jemaat, mari, mari masuk, ya kan? Bermuka dua juga ini Ibu Pendeta. Pada saat itu, masuk, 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 silakan, silakan. Makan. Oke, sudah selesai. Sudah malam, tetap tidak berbicara. Tapi di dalam persembahan pada saat itu, saya menangis. Apalah artinya aku jadi pendeta ini, Tuhan? Ah, Tuhan. Aku berikan tanda pertobatanku dengan memberikan 100.000 saat ini, Tuhan. Padahal tidak ada uang yang lain di dompet. Tuhan, ampuni kali aku. Akulah yang harus berubah. Aku kap pandita ndai. Seri saja kap aku ras anak jabungku. Uga aku banci robah, Tuhan. Adi rubat nge kami, lebe-lebe perpulungen e cirem kami. Erbual aku, Tuhan, erbual aku, Tuhan, ngandong aku. Ampuni aku, Tuhan. Sudah merasa lega, tapi kalau tidur tetap muka belakang, ha, gitu kan. Dia sadar, sadar, gitu kan. Pagi-pagi, ruangan rumah itu kan lurus begini. Kamar di sebelah sini, dapur di sini. Tapi rumah itu lurus. Dan di samping dapur itu, pada situasi itu, kalau sekarang mungkin sudah berbeda. Dan masih rumah baru pada saat itu. Di samping kompor gas ada kulkas yang masih baru, pas 5 senti ngenca. Sebelum tidur saya menghidupkan kompor supaya memanaskan daun ubi tumbuk itu tadi. Belanga itu, bayangkan dari jam 11 malam sampai jam 6 pagi. Nyala terus. Dan tidak ada sekatnya, tapi asap itu hanya di sini, hanya di sini. Tidak ada ke ruangan depan, tidak ke ruang kamar kami pun tidak. Saya keluar pagi-pagi, langsung dimatikan kompor itu, apa, belanga itu sudah bolong. Sudah jadi debu, belanga yang tebal itu sudah jadi debu. Apalagi, apa tadi ya, kepiting tadi nggak ada lagi, sudah debu semuanya. Pas debunya, asap itu hanya di ruangan itu, padahal tidak ada sekat. Melewati kamar kami pun tidak. Saya berdoa. Naras bangun, aku peluk dan kami berpelukan. Tuhan telah menyelamatkan kita, Pak. Ulanai kita rubat-rubat. Ulanai kita erbual depan perpulungen e, Pak. Iya, iya. Oh, oke. Ulanai kita bermuka dua, Pak. Iya, ya. Di situ adalah Paskah kami dalam keluarga, Tuhan menyelamatkan. Tepuk tangan untuk Tuhan. Beritakanlah. Dan setelah itu saya beritakan di Sibolga, mereka tidak lagi 2.000 persembahannya, udah 5.000. Kalau mahasiswa nggak apa-apalah, ada diskon ya. Ya, jemaat pada saat itu 2.000, 2.000 persembahannya. Kita sudah setiap hari diselamatkan, masih 2.000 kam kasih. Ih, aku bukan karena 100.000 itu maka selamatkan Tuhan, tapi hati yang hancur. Hati yang penuh tak berdaya. Tuhan melindungi kita. Tuhan membawa kita kepada perjalanan selanjutnya lebih hebat lagi. Tuhan tidak menghitung-hitung dosa kita. Itu kami saksikan dan menjadi kebangkitan, kebangunan rohani bagi kami semuanya. Semoga hari ini kita bangkit di dalam kesederhanaan, tetapi hati yang mengatakan syukur kepada Tuhan. Amin. Persoalan yang lain datang lagi. Mari kita lihat video kecil ini. Ini menutup khotbahnya. Mari. Tidak ada suara. Karena suaranya beda dengan ini ya. Mari kita lihat. Pelajaran apa yang dapat kamu ambil dari video ini? Tuh. Istrinya jalan kaki, ayo naik, nina ka. Ngomong lagi orang, "Ah, kemana kalian itu?" Au, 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 kata orang kan. Turun lagi, "Berat kali lah ya kuda itu," katanya. Aduh, budak istri dia. Istrinya. Akhirnya mereka duanya turun. Diketawai orang lagi. Iya, bagem gedang-gedang perjalanan ya. Oke, cukup, Bang. Cukup, Bang. Cukup, Bang. Oke. Ini menjadi persoalan, apa kata orang? Apa kata orang? Ini menjadi persoalan tradisi orang Indonesia, kalak Karo pe bage. Siapa pun banyak, apa kata orang nanti, nakku. Boleh dalam porsi yang sedikit, boleh. Itu sebagai alat untuk mengkoreksi diri. Tapi bukan menjadi utama. Paskah adalah apa kata Yesus, apa kata Tuhan. Amin. Kai nge sura-surandu man bangku, Tuhan, kulakoken. Apa yang Tuhan inginkan ketika aku sudah diangkat dari dosaku? Apa yang Tuhan mau dari aku yang bodoh ini? Tolong aku, Tuhan. Apa yang Tuhan mau dari aku yang overthinking ini? Yang pemarah ini? Yang tidak sabar ini? Apa yang Tuhan mau di dalam Paskah ini, komitmenku untuk belajar jernih, tidak bermuka dua. Kita akan punya pengalaman Paskah sendiri-sendiri, versi kita, pengalaman kita. Tapi maukah kita jujur dengan pengalaman itu di dalam Tuhan dan berkomitmen? Maka orang-orang GBKP Jogja ini berkualitas dia pulang dari Paskah, berkualitas dia berbicara, berkualitas dia bergerak, berkualitas dia meninggalkan dosa-dosanya karena Tuhan Yesus enggo keke. Beritakanlah, berkualitaslah kita karena hari ini Tuhan telah melepaskan kita dari dosa. Tadinya kami mau menambahkan satu lagi. Jika ada uang kita 100.000 ya, kita gunting ini. Ih, kami pernah begitu. Uang itu harga 500 rupiah, dikoyak, ada terkejut jemaat di bawah. Itu waktu di Bintang Meriah. Karena lekatnya uang di dalam dirinya, 500 rupiah yang kertas dikoyakkan pun dia, katanya, terkejut dia. Kalau kita kan tangkap polisi nanti kalau gunting-gunting uang di atas ini. 100.000 ini kalau dijatuhkan di jalan sana, banyak yang dapat, yang cari. Benar? Nilainya tidak ada sama sekali ketika kita tidak hidup dalam Yesus. Nilai uang ini tidak ada. Bangkitlah di dalam iman. Bangkitlah di dalam kuasa-Nya. Jangan lagi berlama-lama di dalam persembunyian kita yang hidup lama itu. Selalu mengandalkan uang. Uang ndai, uang ndai. Adi la lit sen la kap kita man. Adi la lit sen. Kami senang sekali dengan anak sekolah minggu Prapaskah kemarin. Tidak perlu disebut nama kayaknya ya. Apa seperti pendeta juga, inisial Y gitu. Kami mengatakan sola fide, itu anak tanggung. Bisa enggak kam mengatakan karena iman tanpa perbuatan adalah mati? Aku, katanya kan. Dikasihlah satu pak itu Panadol, ini obat. Dia kaget kok ini kan. Sebenarnya sih dia sambil mikir-mikir nih, mikir-mikir. Sabtu Pengharapan adalah membawa kita berharap pada Yesus. Kalau dilihat obat ini, tidak ada hubungannya katanya. Tapi firman Tuhan mengatakan, hati yang gembira adalah obat. Ah, kayak kita tepuk tangan semuanya. Iman yang digerakkan oleh kasih Tuhan, maka ada perbuatannya. Hari ini iman itu telah diberikan. Di dalam kasih Yesus, di dalam kematian, kebangkitan-Nya, dan kita menang. Esther, victory, kemenangan. Kiri kanan, salam kita. Salam kemenangan, salam Paskah. Tuhan memberkati. Salaman kita. Mari kita bersatu dalam doa. Tuhan Allah kami yang kami sembah di dalam nama Yesus. Ada banyak orang tidak percaya ketika perempuan-perempuan menyampaikan firman Tuhan dalam konteks Markus di dalam zamannya. Tetapi karena Roh Allah yang menggerakkan, maka pada akhirnya ada banyak orang yang percaya dan menerima Yesus secara pribadi, karena Dia telah bangkit menang untuk kami semuanya. Masuklah ke hati kami, ya Tuhan. Ialo-alo kami Kam. Lit inganNda i bas pusuh kami. Ringan Kam bas kami. Gelah ulanai kami bagi si gelgel. KesahNdu si Badia si ngajari. Kami tidak mau lagi bermuka dua seperti yang dulu. Kami mau memiliki kasih. Kuatkanlah hati kami untuk mendengar kasih Kristus, melakukannya, dan mensyukuri hidup kami. Iman di dalam Yesus telah mengubahkan kami, menyelesaikan perkara-perkara di dalam hidup kami. Besarlah hati kami mengucap syukur dalam Paskah ini. Bagi orang muda, orang tua yang membawa anak-anaknya untuk mengenal Yesus dalam baptisan sekalipun mereka masih kecil, Tuhan telah berkati dan urapi lebih dahulu. Karena nama-Mu ditinggikan dan dimuliakan. Biarlah kiranya Paskah ini menjadi momen penting bagi kami untuk memiliki Paskah kami secara pribadi dan kami ceritakan kepada orang lain. Kami memiliki Paskah, memiliki keselamatan yang telah dilakukan Tuhan pribadi lepas pribadi, keluarga kami, anak-anak kami, cucu-cucu kami. Terpujilah gelarNdu. Enda toto kami. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo menang. Amin. Mari tedis kita kerina, siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i tengah-tengah doni enda alu sikap sempurna si belasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keleamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kita kerina. Genduari mari sibegiken persembahen pujian i bas Pilipi nari. Kenca si e penampilen pujian Permata Tiga Baru. Mari kita dengarkan penampilan pujian Permata Tiga Baru. Tiga Baru nari ya reh kuakap enda me. Mari kita dengarkan. Biarlah persembahan ini menjadi berkat. Mari. Iya, ini sudah datang. Puji Tuhan. Terpujilah nama Tuhan. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari bengket kita ku bas persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata palas i bas kita nehken persembahen enda. Mazmur 50 ayat 14. Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata. Sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si Meganjangna. Tupung siendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 452 bait 1 seh 2. Khusus nanti setelah LPS ya. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, gege ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu e bulu gegeh kami, enggo Kam maler metuhu si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, geluh kami jadi baru. Sorana bagi lau maler, peteneng ukur kami. Pasu-pasundu e bulu gegeh kami, enggo Kam maler metuhu pasu-pasundu petetap ukur kami. Rende janah muji gelarNdu segedang-gedang geluh. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami. Enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu. Pusuh kami pe enggo sikap demi salu liasndu. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami. Enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Terpujilah nama Tuhan. Mari kita berdoa syafaat. Berdoalah pribadi lepas pribadi di Minggu Paskah ini. Bersama-sama di hari yang spesial ini, serahkan hati kita kepada Tuhan. Berdoalah. Kita satu dalam doa. Kami mengucap syukur, Tuhan, atas berkat dan rahmat-Mu pada hari ini. Bersama-sama semua orang percaya di tengah-tengah dunia merayakan Paskah. Dosa kami telah ditebus, dosa kami telah digantikan di dalam Yesus. Mati dan hidup kami ada di dalam Yesus. Bersama-sama dengan Yesus menjalani lorong waktu setiap hari untuk berkarya, berguna, dan menjadi berkat. Tuhan memberkati kami semua dalam doa syafaat kami, doa pribadi kami. Tuhanlah yang mendengarkan dan melawat kami, sehingga kami menjadi orang-orang yang dibaharui kembali. Di dalam Paskah spesial tahun ini, kami telah menang Easter Victory, menjadikan kami bangkit kembali untuk bersemangat hidup kami berguna dan menjadi berkat. Kami juga berdoa untuk GBKP Jogja dalam persekutuan kesaksian dan diakonianya. Secara khusus kami berdoa diakonia ngapuli man keluarga kekelengen kami, Bapa Joseko Pelawi. Dilakukan Senin tanggal 1 April 2024 jam 17. Tek kami banci erdalan alu mehuli. Bage pe diakonia-diakonia si enggo ilakoken kunjungen sakit, Kam si masu-masu kerina. Bage pe keluarga-keluarga si kurang sehat, pemulihan, Kam mereken gegeh si mbaru, khususnya orang tua kami, kekelengen kami Bapa Tuah Ginting dalam proses terapi kesehatan, tuhu-tuhu mindo gegeh man bandu. Yesus enggo namburi kerina penakit, jadi keriahen i bas katawari paksa pe. Bage pe kerina kekelengen kami si la tersinget gelarna, si kurang sehat, Kam Tuhan si masu-masu, gelah kami pe kerina ermeriah ukur i bas waktuna. Bage pe ertoto kami kerna persembahen pengataken bujur. Kam si masu-masu senina turang kami si la tersinget gelarna. Kam mereken gegeh kengasupen keriahen katawari paksa pe. Simpar pasu-pasu Tuhan man kekelengen kami ras isi jabu anak-anak kempu Permain. Kela, Kam Tuhan masu-masu isi jabuna. Terpujilah gelarNdu. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna lakon peridin si badia wari enda, peridin anak kitik. Baptisan anak kecil hari ini akan dilakukan. Mengingat kasih Kristus, biarlah kiranya anak-anak kami ini menjadi generasi penerus yang takut akan Tuhan. Telah dibawa, diserahkan di dalam Tuhan. Kiranya nama Tuhan ditinggikan dan dimuliakan. Melalui baptisan ini, orang tua bertanggung jawab di dalam membawa anak-anaknya mulai dari kecil di dalam Tuhan, seperti Yesus pada waktu kecil. Tuhan memberkati. Kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk rangkaian Paskah kami satu hari ini, kiranya menjadi berkat sampai pada acara-acara yang telah disiapkan, perayaan Paskah, kegembiraan kami bersama, membawa kekuatan yang baru, sukacita yang baru. Terpujilah nama-Mu. Persembahan syukur kami telah kami sampaikan, kiranya menjadi berkat dalam pelayanan gereja Tuhan. Inilah doa kami, syukur kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari kita bersama-sama masuk dalam baptisan anak kecil. Tuhan Yesus Kristus, bengket kita ku bas baptisen anak. Ya, ukurta perbahan orang tua, baba anak kekelengen. Marilah kita mendengarkan liturgi baptisan anak-anak. Saudara, ibu, bapa, saudara telah membawa anak saudara ke tengah jemaat ini untuk dibaptis sesuai dengan ketentuan yang berlaku bagi orang Kristen, agar melalui baptisan tersebut anak saudara menjadi anggota jemaat Kristus. Untuk itu, kepada saudara terlebih dahulu diingatkan firman Tuhan yang diucapkan kepada saudara di dalam Yesus Kristus, "Kepada-Ku telah diberikan segala kuasa di surga dan di bumi. Karena itu, pergilah, jadikanlah semua bangsa murid-Ku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa, dan Anak, dan Roh Kudus." Matius 28 ayat 18 sampai 19. Selanjutnya Tuhan Yesus berkata, "Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum." Markus 16 ayat 16. Melalui firman Tuhan, dinyatakan bahwa baptisan adalah suatu tanda yang ditetapkan oleh Tuhan Yesus sendiri sebelum Ia naik ke surga. Baptisan kudus menyatakan, pertama, Kita lahir di dalam dosa. Oleh karena itu, kita dan anak-anak kita ada di bawah murka Allah dan tidak dapat masuk ke dalam kerajaan Allah, kecuali kalau kita lahir kembali. Rasul berkata, "Tidak tahukah kamu bahwa kita semua yang telah dibaptis dalam Kristus telah dibaptis dalam kematian-Nya? Dengan demikian kita telah dikuburkan bersama-sama dengan Dia oleh baptisan dalam kematian, supaya sama seperti Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati oleh kemuliaan Bapa, demikian juga kita akan hidup dalam hidup yang baru." Roma 6 ayat 3 sampai 4. Kedua, baptisan adalah tanda kasih Allah kepada orang-orang berdosa, sebagai tanda pengampunan dosa, sebagai tanda kelepasan dari kuasa maut dan dari iblis, agar kita memperoleh kehidupan yang kekal dalam kemuliaan Allah. Seperti ada tertulis dalam Alkitab, "Tetapi kamu telah memberi dirimu disucikan, kamu telah dikuduskan, telah dibenarkan dalam nama Tuhan Yesus Kristus dan dalam Roh Allah kita." 1 Korinti 6 ayat 11. Ketiga, baptisan adalah tanda menjadi anggota jemaat Kristen. Seperti ada tertulis, "Sebab dalam satu Roh kita semua, baik orang Jahudi maupun orang Junani, baik budak maupun orang merdeka, telah dibaptis menjadi satu tubuh, dan kita semua diberi minum dari satu Roh." Walaupun anak-anak kita belum mengerti tentang hal-hal yang berkenaan dengan baptisan, maka mereka juga harus dibaptis. Kita percaya bahwa kepada mereka juga janji Allah digenapi seperti yang disampaikan-Nya kepada Abraham, "Aku akan mengadakan perjanjian antara Aku dan engkau, serta keturunanmu, turun-temurun menjadi perjanjian yang kekal, supaya Aku menjadi Allahmu dan Allah keturunanmu." Juga Tuhan berfirman, "Sebab bagi kamulah janji itu, dan bagi anak-anakmu, dan bagi orang yang masih jauh, yaitu sebanyak yang akan dipanggil oleh Tuhan Allah kita." Selanjutnya kita mengetahui bagaimana Tuhan Yesus Kristus mengasihi anak-anak seperti dikisahkan dalam Markus 10 ayat 13 sampai 16 demikian. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya Ia menjamah mereka. Akan tetapi murid-murid-Nya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, Ia marah dan berkata kepada mereka, "Biarlah anak-anak itu datang kepada-Ku, jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya anak kecil, barang siapa yang tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya." Lalu Ia memeluk anak-anak itu dan sambil meletakkan tangan-Nya atas mereka, Ia memberkati mereka. Oleh karena itu, dengan sukacita kita mengantarkan anak kita kepada-Nya melalui baptisan kudus sebagai tanda bahwa Allah juga menggenapi janji-Nya kepada anak kita, termasuk dalam persekutuan jemaat Kristus sebagai orang tua, wali saudara, sebagai orang tua atau wali atau saudara yang dinyatakan untuk bertanggung jawab mendidiknya berdasarkan pengajaran agama Kristen sesuai dengan yang diselenggarakan oleh gereja, apabila ia sudah mencapai usia dewasa, mampu memahami dan mengikrarkan pengakuan imannya sendiri di tengah-tengah jemaat untuk disahkan menjadi anggota sidi jemaat Kristus. Saudara telah mendengar hal-hal yang berkaitan dengan baptisan ini. Karena itu, jawablah pertanyaan berikut ini. Satu, apakah saudara percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang di surga, Putra-Nya Yesus Kristus, dan kepada Roh Kudus? Dua, apakah saudara percaya bahwa dosa sebenarnya anak saudara berada di bawah murka dan hukuman Allah, tetapi kepadanya juga janji Allah yang penuh kasih dan anugerah melalui Tuhan Yesus, sehingga dia juga menjadi milik Allah? Tiga, apakah saudara mau berjanji bahwa dengan pertolongan Allah, saudara akan mendidik anak saudara berdasarkan firman Allah, dan kelak apabila dia telah mencapai usia dewasa, saudara akan mendorong dan membimbingnya untuk mengikuti, agar pada masa mudanya dia sudah mengenal Tuhan Yesus Kristus? Jika saudara berjanji, katakanlah, "Ya, saya berjanji dengan segenap hatiku." Karmel Pagita Beru Tarigan, baptis di dalam nama Bapa, dalam nama Yesus Kristus, dan di dalam nama Roh Kudus. Amin. Joanna Novita Beru Tarigan dibaptis di dalam nama Bapa, di dalam nama Yesus Kristus, dan di dalam Roh Kudus. Amin. Hedrick Christmas Gavariel Sebayang dibaptis di dalam nama Bapa, di dalam nama Yesus Kristus, dan di dalam nama Roh Kudus. Amin. Katya Elois Barus dibaptis di dalam nama Bapa, di dalam nama Yesus Kristus, dan di dalam Roh Kudus. Amin. Dak matana, Miss. Memberkati. Datang lagi ke gereja, ya, Tuhan memberkati. Berkati bawa anak gereja, di mana pun bergereja. Mari kita ngendesken persembahan sekalian kari si baba toto. Persembahan khususta, mari kita ersikap ingan persembahan, sada si arah lebe, sada arah pudi. belakang enggo lit inganna? Enggo lit kotakna? Belakang ya, enggo ya. Oke. Jadi bagi biasana kita ndarat arah kaus kami. Ini masuk nanti dari tengah. Mari kita sipuji Tuhan. Bas Kitab Ende-enden 452 bait 1 seh 2. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, nggeluh kami jadi mbaru. Sorana bagi lau maler, peteneng ukur kami. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, petetap ukur kami, rende janah puji gelarNdu, segedang-gedang geluh. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, pusuh kami pe enggo sikap demi salu liasNdu. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, nggeluh kami jadi mbaru. Sorana bagi lau maler, peteneng ukur kami. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Mari kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si mada kuasa bas geluh kami, enggo iendesken kami persembahen khusus enda. Jadilah bagi si ngena atendu i bas pelayanen tengah-tengah gereja Tuhan arah dana persembahen enda. Reh teremna kami sitik man bandu, reh ngasupna kami ngataken bujur man bandu. Semakin banyak hikmat, pemahaman, pengertian kami akan firman-Mu yang menggerakkan kami bersyukur dan memberi di dalam hidup ini. Inilah ucapan syukur kami. Anak-anak kami yang telah dibaptis di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus telah dinyatakan sebagai warga Kerajaan Allah dan menjadi orang-orang yang telah dimenangkan di dalam Kristus. Melalui orang tua, mereka percaya akan Yesus dan pada waktunya kembali belajar katekisasi sepanjang hidupnya, mengaku iman percaya secara mandiri. Terpujilah nama Tuhan. Inilah doa kami, syukur kami. Semua orang yang telah memberikan syukur ini, kami imani telah diberkati, kami imani telah ditambahkan sukacita dalam memberi dan bersyukur. Di dalam nama Yesus, kami percaya juga rejeki kami diberkati lipat ganda dari Tuhan. Inilah doa-doa kami dan syukur kami. Terpujilah nama-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari kita menyaksikan penampilan Syukur Permata GBKP Runggun Jogja dalam pujiannya. Terpujilah nama Tuhan. Saya tadi berharap ada satu lagu lagi ya. Luar biasa, Tuhan memberkati. Ditunggu lagu selanjutnya. Tuhan memberkati ya. Mari kita bengket ku bas perpadanen man Dibata. Si enda lit liturgos, pe perpulungen. Mari ras-ras kita i bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo naluken kuasa dosa. KekekenNa mereken kegeluhen si mbaru ras mereken jaminen keselamaten man banta. Uga dage ninta ngaloisa. Alu paguh kegeluhenku tetap i bas Kristus si jadi keselamatenku. Kubahan Ia jadi ulu gegehku, i bas aku ngalaken perbeben geluh enda. Kristus menang, aku pe menang. Kekeken Kristus njamini kita gelah metunggung i adep-adepen Dibata, janah metunggung ndahiken dahin Tuhan jadi perberita si meriah ku sekelewetta, uga dage ninta. Erpadan aku makeken kula, tendi ras ukurku, meritaken Berita Si Meriah i bas kerina dampar kegeluhenku. Mari tedis kita kerina si langa ndai, ntah si arah belakang, ntah langa begi. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 242 ayat ntah pe bait 1, 2 ras 3. Yesus enggo keke tangkas kuasana. Sendah wari Paskah malem ateta. Yesus enggo keke nebusi dosa. Sura haleluya, oh haleluya. Yesus enggo menang, kita pe senang. Ngerayaken Paskah bas kegeluhen, Yesus isaksiken bas perbahanen, maba keriahen ras pengarapen, Yesus isaksiken ras sipembarken. Sura haleluya, oh haleluya. Yesus enggo menang, kita pe senang. Selamat wari Paskah, bas wari enda, meriahlah ukurta sembah Dibata. Sangap kita berna dame pusuhta, enggo italukenna kerina musuhta. Sura haleluya, oh haleluya. Yesus enggo menang, kita pe senang. Terpujilah gelar Tuhan. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Bapa Kami ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas si dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Erkiteken kam anak-anak kekelengen Dibata, geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo engkelengi kam. Berkatlah ku bas doni enda. Beritaken kekeken Kristus seh ku tampuk doni. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Erkiteken kebaktianta enggo erdalan alu mehuli, e maka sikataken bujur man Dibata, mari kita masuk saat teduh, saat teduh si benaken. Saat teduh enggo dung. Acara selamat ulang tahun bage pe perkenalen man kam si mbaru denga ku gereja enda la sibahan erkiteken kita acara perayaan Paskah selanjutna. E maka man banta kerina, ula ndai kita si mulih-mulih, e maka lit denga acara perayaan Paskah. Selamat ulang tahun man bandu turang senina kami si berulang tahun i bas sada minggu ku lebe. Tuhan si masu-masu kam kerina. Bage pe si enda denga reh erkebaktian ku gerejata enda, selamat datang ning kami man bandu, Tuhan si masu-masu kam kerina. Pengumumen man banta, enggo ndabuh sada dompet turang seninata, Bapa Tama Barus, ntah pe i bas dompet enda gelarna Agustinus. Apai kira-kira kita si lit ndatca, mari siserahken man turang seninata Bapa Tama, ntah pe majelis. Enda momo man banta, ras pe persingeti kami mulihi, e maka i bas wari pepagi, iban me diakone man turang seninata Bapa Yoseko Pelawi erkiteken piga-piga wari si lewat, orang tua kekelengen enggo leben idilo Dibata. E maka pagi jam 17 WIB pulung kita kerina i gereja enda. Bujur. Gundari iserahken kami man bandu anak kami, si MC, si maba acara perayaan Paskah. Bujur. Tes, satu, dua, tiga. Shalom GBKP Yogyakarta. Selamat Wari Paskah man banta kerina. Beri tepuk tangan kemuliaan untuk nama Tuhan Yesus Kristus. Waduh. Gimana Kak Cecil kabarnya di Paskah hari ini? Luar biasa? Luar biasa, luar puji biasa. Tuhan, hari ini kita rame datang di ibadah Paskah kali ini. Benar banget. Sampai tenda-tenda juga penuh, Kak Cecil, luar biasa. Puji Tuhan. Kasih Tuhan akan hidup kita. Apalagi kita lihat dari depan ini semua bajunya putih-putih semua kayak seragam semua kan, Bang J. Iya, kayak malaikat turun dari surga nggak sih? Ih, pas sekali, Bang. Pas sekali, oke. Oke, jadi kita boleh bersyukur hari ini, kita boleh bersama-sama di Gereja Runggun Yogyakarta dengan penuh sukacita. Sebelum itu kami mau sapa-sapa dulu untuk orang tua kami, teman-teman kami. Shalom. Ih, lemas denga kerina, lenga kuak man e. Lenga kena man. Gua konsumsi, enggo siap sasang arah pudi. Ula lebe kita si mulih-mulih anak, enggo sediaken panitia konsumsi. Benar banget. Kita sapa sekali lagi, Kak Cecil. Aku mau sapa semua orang tua kita yang hadir di sini, yang partisipasinya luar biasa. Shalom man bandu kerina orang tua kami. Ih, enggo lemas kerina orang tua tanda. Oke, sapa teman-teman Permata? Tiang teman-teman Permata, jangan sampai kalah semangatnya. Shalom Permata. Puji Tuhan. Oke, puji Tuhan. Karena hari ini kita boleh bersyukur, Kak Cecil. Kita mau seperti tema kita. Yesus nggeke, kita pe. Kita pe menang. Beritakanlah nande pendeta lah, kita pe menang. Oke, kita punya jargon di Paskah kita di tahun ini. Gimana, Kak Cecil? Lanai inget, nah, kurang briefing, kurang briefing. Oke, adi ning kami kari selamat Wari Paskah ninta man kita kerina, gua jawabna. Aku pe menang. Aku pe menang. Sorry, salah, sorry, salah. Oke, sorry, oke. Yesus keke, aku pe menang. Ban tanta kerina ya, oke? Selamat Wari Paskah man banta kerina. Aku enggo menang. Is, kurang semangat denga Kak Elo Dahlia. Sekali nari, kam cuba nungkunsa Kak Cecil. Selamat Wari Paskah. Aku pe menang. Oke, terpuji nama Tuhan. Kita mau, sebelum masuk ke acara selanjutnya, kita mau perkenalan dulu aja, Kak Cecil. Perban lit kuan-kuanen Karo nina la si tandan la si kelengen, gelah kita si kelengen kerina petandaken kami lebe man kami. Kam lebe, Kak. Petandaken, gelarku Cecilia Angelica Beru Tarigan, beberena bebere Ginting, Gintingna Ginting Munte. Enda marah aku, kam ka petandaken bandu, Bang. Oke. Petandaken, gelarku J Pindonta Ginting, banci lebuhndu J, aku bebere Karo, Karona, Karo Kaban. Oke, jadi gelah menaikkan semangatta kerina, rende kami kita lebe. Memang gai? Kai si ban laguna, Bang J? Karena kita bersyukur hari ini kita mau bernyanyi Senang Ukurku Jumpa Ras Yesus. Kami undang untuk bangkit berdiri supaya si ngalah-ngalahta boleh keluar semua. Kita mau nyanyi Senang Ukurku Jumpa Ras Yesus. Kami undang untuk bangkit berdiri man kerina Permata ras orang tua kami. Kalau udah siap ngalah, cider kita kerina. Ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Senang ukurku. Jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Haleluya. Haleluya, glory, haleluya, glory. Ersurak-surak muji Tuhan. Haleluya, glory, haleluya, glory. Puji Yesus. lagi, lebih semangat lagi. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Boleh sambil kanan kiri, ndak kan katan nambah ge, gelah semangat kita kerina. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus. Boleh angkat tangannya, haleluya. Haleluya, glory, haleluya, glory. Ersurak-surak muji Tuhan. Haleluya, glory, haleluya, glory. Puji Yesus rasa lalap. Oke, kami persilakan untuk duduk kembali. Oke, baik, karena kita sudah bernyanyi, pastinya sudah semangat lagi, Kak Sesil. Jadi kita Seharusnya sih sudah semangat ya. Kita mau ngapain sekarang? Jadi kan kita ini udah, hari ini adalah hari keempat kita mengikuti ibadah sama rangkaian Paskah. Tapi sebelumnya juga minggu lalu kita ada Prapaskah kan, Bang J? Iya, benar. Yang ada lomba-lomba itu, Kak? Iya, yang lomba-lomba itu, yang meriah itu loh. Yang siapa kemarin yang ikut lomba? Aku yang ingatnya kemarin itu abang itu, diaken Bapak Jiel yang make up dia masuk kemarin story, keren kali. Siapa lagi? Datang kin kam, Bang J? Enggak, lihat story orang. Aku dari story coba tengok. Oke. Jadi dari Prapaskah yang sudah kita lakukan, kemarin itu ada kita melakukan tiga lomba. Yang pertama yaitu ada lomba voli, yang kedua ada lomba makeup, dan yang ketiga yaitu ada lomba masak. Benar banget. Dan juga Galatia katanya. Oke, Galatia. Oke. Tapi sebelum kita umumkan, karena hari ini adalah puncak Paskah kita, tentunya ada satu perlombaan lagi yang mungkin akan kita tampilkan di depan. Itu nanti ada namanya fashion show, seperti itu. Fashion show. Jadi teman-teman yang hadir di sini dan orang tua kami diharapkan jangan pulang terlebih dahulu. Kita tunggu acara kita sampai selesai nantinya. Tapi sebelum kita mulai acara yang terakhir itu fashion show, kita tanya nggak sih dulu Bang J, kayak mana sih kesan pesan dari orang tua, dari teman-teman kami selama mengikuti ibadah Paskah, selama mengikuti Prapaskah tentunya. Oke, boleh, boleh, Kak. Kita mau tanya-tanya dulu. Kayak mana kita buat? Siapa kita tanya? Siapa yang mau dulu, yo? Siapa kam mau nindu ndai, enggo ndaratan kerina ku biar suruhndu. Siapa yang mau? Ise singgitna ke? Oh, Jopan ka nina. Berapa orang kita ambil, Bang J? Dua diberu, dua dilaki. Jadi nanti kami tanya kesan dan pesan satu sama orang tua, dua untuk orang tua kami dan dua dari teman kami Permata. Iya, benar banget. Mungkin karena nggak mau tunjuk aja, Kak Sesil, langsung panggil. Siapa ya? Kam yang milih yang laki-laki atau yang perempuan? Aku yang perempuan, kam yang laki-laki. Aku yang pilih yang laki-laki. Siap-siap ya. Siapa ya? Jangan kalian gugup nake, enggaknya kalian kumarahi. Enggo tunduk kidah kerina ertoto ya. Kenapa kalian tunduk? Enggo ertoto ya kerina. Aku mau nanya dulu sama Bulang. Misi, Bang. Ya, sungkun. Bulang. Aku mau kutanya, kayak mana perasaanndu selama udah 4 hari kita ini, rangkaian Paskah kita, kayak mana Prapaskah kita, kayak mana perasaanndu? Coba. Ya. Terima kasih untuk panitia boleh melaksanakan mulai apa tadi? Prapaskah Kamis ya. Yang kita heboh-heboh, lomba-lomba yang heboh itu hari apa? Sabtu ya? Ah, itu yang paling heboh kesannya. Nah, cuman kesan saya kepada panitia, kenapa malam apa itu? Jumat malam ya? Mati lampu. Apa penyebabnya? Itu panitia harus evaluasi. Ya, harus dievaluasi supaya jangan kejadian seperti itu lagi. Kalau yang namanya pujian-pujian itu, saya salut sama tim musik. Saya dari Palangkaraya. Anak-anak Palangkaraya juga bisa seperti ini, tapi kalian lebih hebat. Saxophone, apa lagi? Gitar bass, trompet, piano. Dan song leadernya juga, wah, cakep-cakep. Beru Ginting ya. Ada beru apa lagi? Beru Sembiring. Wah, bagus. Beru Karo ya. Beru Tarigan, ya, bagus. Nah, sebagaimana yang terakhir, sebagaimana saya sudah mengajak Permata Runggun khususnya untuk paduan suara, bedakan bernyanyi seperti yang tadi kalian terakhir itu, kalau bernyanyi versi SATB. Pasti berbeda, ya. Makanya anak-anak ISI minta keterlibatannya nanti. Untuk paduan suara, kita akan menyanyikan lagu Pertolongan Tuhan dan Arbab, karangan Gorga Sitompul, ya. Mudah-mudahan paling akhir Mei kita sudah boleh nyanyikan itu, lagu Arbab untuk, tapi jumlahnya seperti, ya, dukung ya, nanti saya punya sudah konsep musik, tapi nanti saya serahkan anak-anak ISI untuk me-upgrade apanya, musiknya, ya. Dan lagu yang tadi dinyanyikan Sektor Filipi, itu saya ciptakan ketika masa Covid di Halmahera. Nanti saya kasih teksnya untuk ISI untuk membuat musiknya lebih bagus lagi. Dan Tuhan berkenan lagu ini nanti boleh menjadi bagian dari lagu kita. Terima kasih panitia, terima kasih ya Kempu. Bujur. Oke, bujur Bulang atas kata sambutanndu untuk kesan pesan. Gundari arah si diberu ka. Arah si diberu yang mejile-mejile kuidah kerina. Ise ya. Kakak enda ya. Gimana kesan pesanndu selama mengikuti ibadah di GBKP Jogja ini? Nggak ikut kam? Sendah ya, hari ini. Gimana kamu rasakan di GBKP Jogja ini? Oke, terima kasih. Kesannya untuk ibadah hari ini sungguh sangat meriah. Itu membuat, apa ya, kayak rindu sama kampung halaman seperti itu. Itu aja sih, terima kasih. Oke, bujur Kak atas kesan pesanndu di GBKP Jogja. Oke, mungkin karena untuk mempersingkat waktu kita juga, karena model kita sudah ada di depan seperti itu. Karena model kita sudah ada di depan. Sebelum kita tampilkan fashion show dari Kaloka Team, sebelum itu kita panggilkan terlebih dahulu, ada juri kita di sini, ada Pendeta Zulia Beru Tarigan dan ada Pendeta Edaulin Beru Tarigan dari juri fashion show kita pada hari ini. Oke, sebelum itu kami mau mengundang teman-teman kami, siapa tahu yang masih ada di luar, boleh masuk ke dalam, kita ramaikan di dalam, kita melihat penampilan dari teman-teman kita. Boleh merapat ke dalam, teman-teman. Oke, baik. Langsung saja ya. Langsung saja kita mau menyaksikan fashion show yang sudah dipersiapkan dari kapan-kapan lah kemarin itu. Oke. Oke. Udah bersiap-siap loh mereka di depan itu, udah cantik-cantik, ganteng-ganteng. Oke, langsung saja kita memanggilkan. Ini dia penampilan fashion show dari Kaloka Team. Beri tepuk tangan yang meriah. Oke, mungkin di depan sudah ada model kita dari Kaloka Team dan sudah memakai berbagai hasil desainer dari beberapa model kita yang akan ditampilkan pada saat ini. Untuk menunggu sebelum itu, kita menunggu sebentar. Beri tepuk tangan yang meriah. Ini adalah sebuah desain dari Kaloka Team. Seperti yang kita lihat, ada baju berwarna merah. Ini dari suku mana ini, Kak Cecil? Cantik kali warnanya. Pasti ada sesuatu yang membuat desainernya ngasih ide apa sih yang Ini membuat ada yang dia kedua dengan baju merah dengan barunya. Senyum manisnya. Aduh. dari mana, Kak? Ini dari Malaysia. Dari Malaysia. Dari Kalimantan, dari ini mana? Konsepnya dari seluruh negara ya, Bang, ya? Waduh. Beri tepuk tangan dong, beri ya. Aduh, ganteng kali abang ini. Kasih tepuk tangan yang meriah. Selanjutnya ini merah merona gitu ya, di kolaborasi. Ada pula di sini ya, Bang J, jadi nggak jatuh-jatuh. Oke, mungkin setelah ini akan ditampilkan fashion show dari 3 PJJ. Diharapkan untuk 3 PJJ mempersiapkan modelnya, tim untuk fashion show. Sekali lagi kami ingatkan untuk perwakilan dari setiap PJJ untuk mempersiapkan tim yang akan fashion show di depan pintu kita. Wanita ini masih kelahiran tahun 1996. Ini dia, kita sambut Mayenda Febri Dita Beru Purba. Inilah dia para model dari Kaloka Team. Kaloka Team. Mari kita beri tepuk tangan yang meriah untuk Kaloka Team. Sudah melalang buana di acara Fashion Designer Jakarta Fashion Week 2018 dan juga mencapai first winner Indonesia Fashion Week 2018. Kita berikan tepuk tangan sekali lagi buat desainer muda Karo, Mayenda Febri Dita Beru Purba. Oke, luar biasa. Luar biasa fashion show kali ini. Dari mana tadi, Bang J? Dari Kaloka Team. Kaloka Team. Tahu Kaloka Team, Kak? Nggak tahu. Oh, oke. Supaya kita lebih tahu nih apa itu Kaloka Team dan siapa sih yang mendesain pada baju teman-teman kita yang menjadi model tadi, langsung saja kita panggilkan Pendeta Julia untuk menjelaskan apa desain pada saat ini. Kalau dibilang untuk cita-cita, dari dulu nggak ada cita-cita. Shalom semua. Shalom. Hai. Ya, ini tadi yang kita tampilkan adalah produk Kaloka yang didesain oleh Kevin Ketaren, di mana dia telah menciptakan mode-mode baju yang bernuansa etnis budaya. Harapan dan cita-citanya, halo Permata, keren kali, Bang. Bisa bergereja dengan sedikit nuansa kalak Karo. Tepuk tangan. Ya. Kalau kita tampilkan tadi, sebenarnya rindu lagi ke depan, tetapi mereka tadi sudah ke depan, ya. Wajah mereka dan hatinya, lihatlah waktu berjalan. Keren sekali. Bayangkan adi kerina kita Permata lit nuansa kalak Karona kita ku gereja. Mantap. Mau ge? Apalagi orang tua. Nah, untuk selanjutnya kita akan mulai dari fashion show yang telah dirancang oleh panitia. Semoga fashion show ini nanti juga cikal bakal kita ke depan, penggalangan dana kita untuk pembangunan dan renovasi. Oke, amin. Tuhan berkati. Selamat Paskah. Terima kasih, Pendeta, atas penjelasannya akan desain of Kaloka Team tadi. Oke, baik. Karena di dalam juga udah terlihat sedikit kosong seperti itu, Kak Cecil. Jadi mungkin teman-teman yang masih di luar boleh memenuhi dulu ruangan gereja kita, supaya kita bersama-sama untuk menyaksikan penampilan setelah ini. Oke, sebelum kita saksikan, kita mau absen dulu. Kita mau absen dulu, kita mau cek semangatnya dulu. Masih semangat gak sih nunggu-nunggu dari fashion show, setiap perwakilan dari setiap PJJ? Iya, benar banget. Jadi supaya kita melihat kesiapannya, kita panggil nanti per kategorial dan juga per sektor. Jadi kalau kami panggil nanti teman-teman bisa bangkit berdiri buat gaya masing-masing. Buat gerakan sekreatif mungkin, seheboh mungkin boleh. Tunjukkan kalau kalian masih semangat. Benar banget. Kak Elsie masih semangat itu. Dari tadi dia paling semangat. Nanti kasih hadiah panitia. Oke, kita mau bernyanyi Dari Jauh Kami Pun Datang. Ya, mungkin yang kami panggil nanti boleh tunjukkan semangat masing-masing, boleh berdiri di tempatnya. Oke, siap-siap. Dari jauh kami pun datang. Dari jauh kami pun datang. Kita satu di dalam Tuhan. Dari jauh kami pun datang. Kita satu di dalam Tuhan. Runggun Jogja, Runggun Jogja, Runggun Jogja, tempat kita bertemu. Runggun Jogja, Runggun Jogja, Runggun Jogja, dalam Tuhan kita satu. Permata, mana tunjukkan suaramu? Mana suaranya Permata? Dari Permata kami pun datang. Ja Permata, Jovanka ja Permata, Cidar Permata. Si merasa Permata berdiri. Dari jauh kami pun datang. Kita satu di dalam Tuhan. Oh Permata, oh Permata, oh Permata, tempat kita bertemu. Oh Permata, oi. Oh Permata, oh Permata, dalam Tuhan kita satu. Apa lagi? Moria. Moria, mana suaranya? Dari Moria kami pun datang. Kita satu di dalam Tuhan. Moria. Dari Moria kami pun datang. Kita satu di dalam Tuhan. Buat gayanya. Oh Moria. Oi, oi. Oh Moria. Oi, oi. Oh Moria, tempat kita bertemu. Oh Moria. Oi. Oh Moria. Oh Moria, dalam Tuhan kita satu. Sekarang Mamre. Mamre, mana suaranya? Dari jauh kami pun datang. Ja Mamre ndai kerina. Dari jauh kami pun datang. Kita satu di dalam Tuhan. Oh Mamre. Oi, oi. Oh Mamre. Oi, oi. Oh Mamre, tempat kita bertemu. Oh Mamre. Oh Mamre. Oi. Oh Mamre, tempat kita satu. Orang tua kami, Saitun. Dari jauh kami pun datang. Kita satu di dalam Tuhan. Saitun, mana gayanya? Dari jauh kami pun datang. Kita satu di dalam Tuhan. Oh Saitun, oi. Oh Saitun, oi. Tempat kita bertemu. Oh Saitun, oi. Oh Saitun, oi. Oh Saitun, dalam Tuhan kita satu. Lanjut, Bang J. PJJ Galatia. Dari jauh kami pun datang. Kita satu di dalam Galatia, mana gayanya? Mana Galatia? Dari Galatia kami pun datang. Kita satu di dalam Tuhan. Oh, Galatia. Galatia, oi, oi. Galatia. Oi, oi. Galatia, tempat kita bertemu. Galatia. Oi, oi. Galatia. Oi, oi. Galatia, dalam Tuhan kita satu. Waduh, luar biasa semangat Galatia. Kak Cecin, lanjut. Filipi. Filipi, mana suaranya? Filipi, Jazal mana? Dari Filipi kami pun datang. Filipi, boleh maju ke depan. Dalam Tuhan. Dari Filipi kami pun datang. Kita satu di dalam Tuhan. Oh Filipi, oi, oi. Oi, oh Filipi, tempat kita bertemu. Oh Filipi, oh Filipi, oh Filipi, dalam Tuhan kita satu. Selanjutnya, PJJ Korinti, mana gayanya? Dari jauh kami pun datang. Rombongan Korinti. Satu di dalam Tuhan. Dari Korinti, dari Korinti kami pun datang. Waduh, luar biasa. Ayo, Korinti, semangat gabung. Korinti. Oh, Korinti. Oi, oi. Oh, Korinti. Wah, rame sekali. Tempat kita bertemu. Oh, Korinti. Oh, Korinti. Oh, Korinti, dalam Tuhan kita bersatu. Oke. Oh, Korinti. Oh, Korinti. Oh, Korinti, tempat kita bertemu. Oh, Korinti, oh, Korinti, oh, Korinti, dalam Tuhan kita satu. Oke, terima kasih. Boleh sambil balik ndeken. Sambil ndeken, balik ke tempat masing-masing. Luar biasa semangatnya sekali, semangat. GBKP Jogja ini. GBKP Jogja ini. Hidup Galatia. Hidup. Hidup Galatia nina anak apa sora kena. Oke. Kayaknya kita mau menampilkan langsung saja, Kak Sisil. Menampilkan. Udah siap semua? Penonton siap? Oke. Modelnya sudah siap, Kak? Perwakilan PJJ sudah? Sudah aman? Sudah aman. Oke. Oke. Musiknya aman, Kak? Oke. Langsung saja kita saksikan fashion show. Dari mana, Kak Sisil, yang pertama? Ada dari Filipi. Oke, kita panggilkan fashion show dari PJJ Filipi. Beri tepuk tangan yang meriah. Galatia. Nggak ada, ini adalah suruh. Filipi nggak ada. Oke, lanjut. Kita lanjut PJJ apa, Bang J? PJJ apa? PJJ lah. Galatia. Galatia. Ah, oke. Galatia ini, nah. Langsung kita Galatia. Mari kita saksikan fashion show dari Galatia. Iya, beri tepuk tangan yang meriah. Mari kita saksikan bersama. Inilah dia penampilan fashion show dari PJJ Galatia. Berikan tepuk tangan yang paling meriah. Dengan nuansa purple-nya. Dengan nuansa ungu. Dan juga nuansa batiknya. Ungu-ungu manja. Luar biasa, PJJ Galatia. Oke, untuk orang tua kami mungkin boleh di sini dulu. Sini dulu. Kita mau bertanya sedikit-sedikit dulu. Aduh, romantis sekali, bukan? Musik, Bang. Untuk orang tua kami mungkin boleh berdiri dulu di sini ya, sebelum nanti, aduh, Tuhan. Aduh, romantis sekali orang tua kami. Oke. Mungkin kita tanya-tanya sedikit, Kak Cecil, ke orang tua kita. Apa sih makna dari fashion show, dari desainnya hari ini? Udah. Aduh, apa ini? Oke, ini tadi kita udah melihat kembar-kembar lucu gitu kan ya. Warna ungu, cantik, ganteng, romantis lagi tadi berputar-putar di tengah. Kami mau nanya, apa sih konsep ataupun filosofi dari baju Bapak dan Bibi gitu? Sebenarnya udah kami bikin dalam kepekan sebenarnya. Jadi kami pikir katanya menurut Bapak Nathan akan dibacakan oleh MC. Ah ya, oke, nggak apa-apa. Selalu ada surprise dan haleluya ya. Oke. Filosofi baju batik dengan motif sepasang burung berekor panjang warna-warni di antara hamparan bunga-bunga cantik. Ya. Pandanglah burung-burung di langit yang tidak menabur dan tidak menuai dan tidak mengumpulkan bekal dalam lumbung, namun diberi makan oleh Bapamu yang di sorga. Bukankah kamu jauh melebihi burung-burung itu? Matius 6 ayat 26. Dan mengapa kamu khawatir akan pakaian? Perhatikanlah bunga bakung di padang yang tumbuh tanpa bekerja dan tanpa memintal. Matius 6 ayat 28. Paskah saat ini sangat tepat untuk memohon berkat kepada Tuhan untuk semua yang kita berikan dan kita lakukan dalam doa dan tindakan. Termasuk pilihan kami dari PJJ Galatia dengan mengenakan baju batik bermotif sepasang burung cantik berekor warna-warni dan bunga-bunga yang berwarna cerah ini ingin mengajak kita semua bersyukur dan terus menuju visi kita bersama selaku keluarga besar GBKP Yogyakarta untuk menjadi kawan sekerja Allah, untuk menyatakan rahmat Allah kepada dunia. GBKP Aron Dibata guna jadi pasu-pasu man isi doni enda. Bujur. Beri tepuk tangan yang meriah untuk PJJ Galatia. Oke, boleh kembali lagi pasang musiknya, Bang. Pasang musiknya, Bang. Inilah dia dari PJJ Galatia. Boleh kita saksikan kembali, kembali ke tempat. Terima kasih Bapak dan Bibi kami, luar biasa. Hidup Galatia. Oke. Luar biasa. Luar biasa artinya dari filosofi dari pakaian yang dipakai, bajunya juga cantik luar biasa. Benar. Galatia, mana suaranya? Oke, selanjutnya dari mana, Bang? Selanjutnya yang terakhir ya. Oke. Kita panggilkan, inilah dia. Tim fashion show dari PJJ Korinti. Beri tepuk tangan yang meriah. Kami dari PJJ Korinti mempersembahkan fashion show. Inilah Chris Juan Ginting dan Metia Pru Sebayang. Wuh, beri tepuk tangan yang meriah. Aku nervous. Fashion show untuk merayakan Paskah kali ini, Chris Juan dan Metia mengenakan pakaian berwarna hitam. Filosofi makna dari warna hitam adalah sebagai simbol penebusan dosa, simbol duka dan memiliki asosiasi yang berkaitan dengan puasa dan belas kasihan. Tempat-tempat suci seringkali diselubungi warna hitam pada hari Jumat Agung, di mana adalah hari suram bagi kita umat Nasrani. Sebagai tanda penderitaan dan kematian Yesus Kristus di kayu salib. Terima kasih. Beri tepuk tangan yang meriah sekali. PJJ Korinti. Inilah karya anak muda bangsa yang menampilkan pakaian. Beri tepuk tangan yang meriah untuk PJJ Korinti. Luar biasa banget gaya Korinti dari Permata Korinti. Oke, sekali lagi kita ingin tampilkan kedua pasang dari fashion show pada kali ini. Mari kita saksikan, inilah dia fashion show dari PJJ Galatia dan Korinti. Kita berikan tepuk tangan yang meriah. Galatia, mana suaranya? Galatia, wuh! Oke. Boleh bergaya dulu. Sambil balik. Aku padamu, Galatia. Oke. Oke, kita sudah menyaksikan fashion show dari perwakilan PJJ. Tadi juga udah ada kita lihat ya, juri kita ada di depan, ada Pendeta Julia dan Pendeta Enda. Oke. Sambil menunggu pengumuman dari Sambil menunggu penghitungan suara dari juri kita, kita mau kita bacakanlah lomba, siapa juaranya lomba-lomba Prapaskah kemarin. Ya, boleh. Kira-kira siapa juaranya? Galatia! Galatia di depan, yang lain di belakang. Oke, kita mulai dari lomba yang mana dulu? Ada lomba makeup, voli, dan masak. Mau yang mana? Voli. Yang Galatianya menang. Voli atau makeup? Oke, baik, kita mengumumkan pertama dulu, yaitu pemenang dari lomba makeup. Mungkin nanti untuk perwakilan saja atau gimana, Kak Cecil? Untuk perwakilannya aja. Oke. Nanti untuk yang kami panggil, kami mohonkan untuk perwakilannya boleh maju ke depan untuk menerima hadiahnya. Oke, langsung ke juara tiga dulu aja, Kak. Kita mulai dari juara yang ketiga. Juara tiga diraih oleh dengan total poin 1064 poin. Juara tiga jatuh kepada PJJ Filipi. Untuk perwakilan PJJ Filipi boleh langsung maju ke depan. Boleh maju ke depan perwakilannya. Sambil berembuk, kita bacakan juara duanya, yang kedua. Juara dua dengan total poin 1186 poin jatuh kepada Jatuh kepada Galatia. Untuk perwakilan dari PJJ Galatia, kami persilakan untuk maju ke depan. Juara satunya ise? Siapa juara satunya? Korinti. Galatia. Korinti. Langsung saja kita panggilkan dengan total poin 1296 poin. Juara satu jatuh kepada PJJ Korinti. Untuk perwakilannya, kami persilakan untuk maju ke depan. Untuk setiap perwakilan kami minta untuk maju ke depan dan juga untuk penyerahan hadiah yang diberikan oleh Kakak Nande Evata untuk pemberian hadiah untuk pemenang makeup. Untuk pemberian hadiahnya kami mohon kesediaan dari Kakak Nande Evata untuk maju ke depan. Dan untuk perwakilan dari PJJ Filipi, Korinti, Galatia boleh maju ke depan. Mau bawa pasangan juga boleh. Oke. Filipi. Filipi mana? Belum ada? Oke, Filipi mungkin boleh perwakilan salah satu karo kami. Perwakilan dari PJJ Filipi mungkin boleh satu orang. Oke, baik, dari juara tiga dulu. Diberikan oleh Kakak Nande Fata. Dari juara tiga. Juara tiga dari sebelah sini, Kak. PJJ Filipi. Dengan total hadiah yang tersebut di situ. Dengan total hadiah 4,5 M. Luar biasa berkat Tuhan untuk GBKP Yogyakarta ini. Selanjutnya, juara dua dari PJJ Galatia. Galatia. Korinti mana suaranya? Juara satu diraih oleh PJJ Korinti. Support by Kakak Nande Fata. Oke, foto bareng-bareng dulu sama Kakak Nande Fata juga boleh ikut gabung. MC juga. Ah, boleh. Oke. Oke. Oke, selamat untuk para pemenang dari lomba makeup Prapaskah. Boleh duduk kembali. GBKP Luar biasa. Oke, selanjutnya kita mau umumkan juara dari lomba apa? Voli. Voli? Voli. Oke, kita akan bacakan pemenang dari lomba voli. Kita mulai dari juara yang ketiga. Ketiga. Dengan 1 poin. Jatuh kepada PJJ Filipi. Untuk perwakilan dari PJJ Filipi, kami persilahkan untuk maju ke depan. Oke, sembari menunggu perwakilannya maju ke depan, kita lanjut ke juara dua. Juara dua dengan total 3 poin diraih oleh PJJ Korinti. Untuk perwakilannya kami persilahkan maju ke depan. Oke, yang terakhir juara yang pertama. Dengan total 5 poin jatuh kepada PJJ Galatia. Galatia. Untuk setiap perwakilan PJJ boleh maju ke depan. Untuk perwakilan dari setiap PJJ, kami mohon kesediaannya untuk maju ke depan. Untuk yang memberikan hadiah yaitu Boy Ginting selaku Ketua Paskah 2024. Oke, Boynya sudah ready. Untuk diharapkan juga untuk maju ke depan. Mana ini yang juaranya? Ayo, Bang Hartanta, Bang Agus. Galatia siapa? Galatia. Indo. Indo, mari. juara dua, juara satu. Oke, sudah boleh diberikan hadiahnya. Dari juara tiga, ada PJJ Filipi, diwakilkan oleh Bang Agus. Juara yang kedua dari PJJ Korinti. Lomba voli, apa di dalam itu, Kak Sesil? Apa? Apa dalam? Bola voli? Bola voli itu dalam, biar semakin semangat latihan. Semangat latihan. Oh, berat kali agaknya juara satu ini ya. Samnya kuiat. Juara satu dari Galatia. Oke, foto bersama dulu semua. Indo, jangan dulu pigi, Bang. Foto lebih. Foto dulu bareng-bareng semua. Semua sama yang boy, oke. Oke, luar biasa. Semoga nanti semakin semangat latihan voli biar bisa. Ini ada Permata kan? Nanti ada kegiatan Permata, jadi harus ikut ya. Benar banget. Oke, yang last two, dua terakhir. Dua terakhir itu ada lomba masak. Lomba masak. Oke. Siapa kemarin nasi gorengnya ntabeh? Siapa lingan nasi gorengnya kemarin? Galatia. Galatia, ntabeh. Ntabeh. Berarti boleh lah nanti masakkan kami ya. Korinti, gua ntabeh. Apa suara Korinti? Semuanya enak. Enak kerina ya. Oke, semuanya enak. Oke, kita mulai dari juara yang ketiga dengan total poin 964 jatuh kepada PJJ. PJJ Korinti. Oh, semangat, selamat. Oke, perwakilannya mungkin boleh maju ke depan. Selanjutnya, kita lanjut untuk juara yang kedua dengan total poin 982 jatuh kepada PJJ Filipi. Oke, untuk PJJ Filipi boleh maju ke depan. Dan yang terakhir, yang juara terakhir, satu dengan juara satu. 1036 poin. Jatuh kepada PJJ Galatia. PJJ Galatia mana ini? Perwakilannya boleh maju ke depan. Kak Agus, oke. Untuk pemberian hadiah, kami mohon kesediaan dari pendeta kami, Pendeta Julia. Adakah? Oke, tim lebe ya. Kita tunggu sebentar. Oke, Pendeta Enda aja. Pendeta Enda. Untuk juara yang ketiga diraih oleh PJJ Korinti. Juara dua ada PJJ Filipi. Oke, juara yang pertama, PJJ Galatia. Oke, foto semua dulu, semua. Kita juga foto, Kak Sis, ya. Aku pun ikut. Aku di atas. Oke, terima kasih. Oke, terima kasih. Sudah boleh kembali ke tempat duduknya. Jangan lupa bagi-bagi hadiahnya. Oke, dan pengumuman pemenang lomba yang terakhir. Lomba yang tadi baru saja kita saksikan, yaitu ada lomba fashion show. Karena ini dua-duanya menang, jadi kategorinya ter-ter gitu. Ter-ter, ya. Nggak pakai juara satu, dua, tiga gitu ya, Bang? Oke, kita baca dulu yang ini, Kak. Oke, untuk yang pertama. Kategori terserasi dalam filosofi Alkitab. Jatuh kepada PJJ Galatia. Untuk bapak atau bibi kami boleh maju ke depan. Oke, yang selanjutnya, yang kedua, dengan nominasi tersesuai makna rangkaian Paskah. Jatuh kepada PJJ Korinti. Untuk bibi atau bapak dan teman-teman kami perwakilan boleh maju ke depan. Untuk pemberian hadiah diserahkan oleh Pendeta Julia br. Tarigan. Untuk PJJ Korinti, boleh maju ke depan. Kalau modelnya nggak ada, perwakilannya juga boleh. Oke, diwakilkan oleh orang tua kami. Oke, dimulai dari nominasi apa tadi, Bang? Tersesuai dengan Alkitab. Alkitab, benar. Kepada PJJ Galatia. Kasih tepuk tangan yang meriah untuk Galatia. Selanjutnya, yang tersesuai dengan makna Paskah jatuh kepada PJJ Korinti. PJJ Korinti. Oke, foto dulu. Oke, terima kasih. Untuk, boleh kembali ke tempat duduknya. Terima kasih, Pendeta kami. Terima kasih, Pendeta. Oke, karena sudah di penghujung nih, Kak Cecil, tapi kita mau dengar satu kata sambutan dulu sebelum kita menutup rangkaian acara Paskah kita pada hari ini. Kita mau dengarkan kata sambutan dari Ketua Paskah 2024, Boy Ginting. Beri tepuk tangan yang meriah. Makan kata Kak Mika, Bang. Shalom bagi kita semua. Sekali lagi, shalom. Ya, jadi biar kita tes saja dulu ya. Nanti kubilang, shalom, selamat Paskah. Ucapannya adalah Easter Victory, gitu. Sesuai tema kita. Oke, sekali lagi kita tes ya. Shalom. Easter Victory. Shalom, Easter Victory, gitu. Kurasa gini, teman-teman, karena kan ada wakilku ya, wakilku juga ada. Jadi Bang Tian juga, Bang, bisa ke depan juga. Bang Tian, mari, Bang. Jadi di sini kami dalam Permata yang tahun ini dipercayakan dari Runggun untuk melayani dalam acara Paskah kita ini, kami sebagai Permata ada ketua dan wakil ketua. Jadi kurasa tidak pantas kalau aku sendiri yang memberikan kata-kata sambutan kepada kita semua. Jadi kami nanti bersama-sama dalam memberikan kata sambutan untuk kita semua. Jadi, orang tua kami semua, jemaat GBKP Yogyakarta, kami sangat berterima kasih atas dukungannya dan doanya sehingga acara Paskah kita ini bisa berjalan dengan baik sampai sekarang ini. Mungkin ada kekurangan yang kami lakukan belum secara maksimal, tapi kami, itulah cara-cara kami semua belajar Permata di Yogyakarta ini untuk menjadi lebih baik ke depannya. Dan juga bagi semua orang tua kami dan seluruh jemaat yang sudah ikut memotivasi kami Permata GBKP Yogyakarta untuk melayani juga, kami juga berterima kasih. Terima kasih juga untuk pendeta yang selalu mendukung kami dalam melakukan pelayanan ini. Kam ada, Bang, mau tambah? Oke. Jadi aku ada teringat angka 3 dalam Paskah kita, yang di mana di dalam Paskah kita ini aku mengingat ada 3,5 liter darah Yesus juga tumpah waktu dia melakukan jalan salib. Juga tiga di tubuhnya, tiga paku di tubuhnya dipaku, dan juga 3,5 liter darahnya mengalir tumpah untuk menebus dosa kita manusia. Dan yang lucunya, ada juga tiga kali juga lampu kita pernah dalam mempersiapkan Paskah-Paskah ini semua. Jadi, untuk kita semua, sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Dan mari kita semua tetap mengikut Tuhan, seperti yang bilang pendeta tadi, kita ikut Tuhan dan kita andalkan Tuhan dalam setiap aktivitas yang kita lakukan. Dan juga dalam Paskah ini aku mengingat mengenai angka 3. Tiga kata Tuhan Yesus sampaikan kepada kita semua, Tuhan mengasihi kita. Jadi tetaplah ingat selalu, Tuhan selalu mengasihi kita dalam segala hal kita lakukan, dan Tuhan selalu menyertai kita dalam segala hal yang kita perjuangkan. Jadi, selamat Paskah bagi kita semua, Tuhan memberkati untuk kita semua, dan tetap semangat. Bujur. Bujur. Oke. Bang Tian? Oh, udah. Enggo bias, Bang. Nggak usah ada kata-kata. Oke. Karena udah sampai ke penghujung, Kak Cecil, dan sebentar juga kita ingin menikmati makanan siang kita. Kita mau berdoa dulu yang dibawakan oleh Pendeta Julia untuk doa makan siang kita. Oh, Pendeta Enda juga. Bebas. Iya, sebelum kita menikmati makan siang, mari kita berdoa. Kami sangat bersyukur ya Tuhan, rangkaian Paskah kami, mulai dari Kamis Putih, Jumat Agung, Sabtu Pengharapan, sampai hari ini, perayaan puncak Paskah sudah boleh berjalan dengan baik. Berbagai kegiatan mulai dari Prapaskah sudah kami lakukan. Kiranya itu semuanya semakin menambah kesehatian di antara kami, dan terlebih membuat kami semakin bersukacita menjalani kehidupan kami seturut dengan kehendak-Mu. Berkat Tuhan bagi anak-anak muda, bagi Permata yang sudah menjadi panitia di dalam Paskah di tahun 2024 ini. Tuhan tetap menjaga, melindungi mereka jauh dari orang tua, menempuh perkuliahan di Yogyakarta ini. Tapi hikmat Tuhan menuntun, malaikat Tuhan berjaga-jaga atas mereka, sehingga mereka juga senantiasa bersukacita menjalani hari-harinya dan tetap mengasihi Tuhan. Dan pada siang hari ini sudah disediakan makanan minuman bagi kami. Kiranya Tuhan kuduskan untuk menambah kesehatan, kekuatan, dan sukacita kami meneruskan kehidupan kami pada sisa hari ini. Inilah hidup kami, dan inilah ucapan syukur kami atas segala penyertaan Tuhan yang kami terima. Kami datang kepada-Mu di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bujur, Pendeta. Jadi, kita udah sampai ke penghujung acara kita. Di depan sudah disediakan makanan. Jadi kami dari MC. Aku Cecilia Brutarigan. Aku Jepinanta Ginting. Kami pamit undur diri. Mohon maaf apabila ada kesalahan, baik itu dari perbuatan maupun dari perkataan. Kami mohon maaf. Kami pamit undur diri. Sampai jumpa di Paskah 2025. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Momo, untuk PJJ Galatia, mari berkumpul ke depan, kita berfoto bersama. Ya, juara umum ya, boleh ke depan.